Қымбатты өнер сүйері халайық, өнердің киелі ордасы Ақтөбе облысы халық шығармашылық орталығына 60 жыл. Есімдері қазақ мәдениетінің тарихына алтын әріппен жазылған сахна абыздарының ізін жалғап талай таланттың өнерін шыңдаған іргелі мекеме бүгінде ел мәдениетінің қара шаңырағына айналып отыр. Тарихы бай, тамыры терең, ұжым ұлттың рухани мүддесін ұлықтап, отандық өнердің дамуына зор үлес қосып келе жатыр. 60-тың асуын бағындырып, игі дәстүр мен жаңашылдықты ұштастыра білген Ақтөбе облысы халық шығармашылығы орталығы әрдайым өнер сүйер қауымның ыстық ықыласына өлене беруіне шын жүректен тілектеспіз. Асқақтап абыройың, бақ беделің, осы емес пе бақытты шақ дегенің, додаларда топ жарып дараланған тарланбоз аз ба еді Ақтөбенің, өзгеден озық еді ой талғамың, тереңге тамыр тартып жайқалғаның, шыңыраудан шығарған шыңғорлетіп мәдениеттің сан талай майталманын, жастарға жалын бердің алаулаған, асқар тау секілдісің манаураған, бүлдіршінге ақпата ақ жолды деп қалғансың талайларды. Қалаулы адам, қылық тығыз, бой түзеп нар ұланың, биікке жетеледің бәрі-бәрін, жетіпті алпысыңда арқаланып шатшадыман, киелі шаңырағым, мақтан еткен, еркең мен ересегің, мәртебе ғой, жаңғыртып демес елің, бүгінім бір көтуде, өзіңменен, өзің барда, келелі, келешегім.